les gars, on se retrouve pour une nouvelle vidéo pack opening. Sur le compte, on a eu Tara d'une petite boîte. Donc, on a tout ça à ouvrir. On a 2, 4, 5 grosses boîtes, 2 petites boîtes et une méga boîte à ouvrir. Donc, c'est parti. Je pense que là, on est bien parti en vrai. Après, 5 grosses boîtes. Oh! Oh non. Dommage. Donc, après, une grosse boîte. Je pense que je vais mettre le son. Ah oui, je l'ai mis. Ah bah voilà. Je vais regarder en premier, je ferme les yeux. Ouais. 2? Ah ouais. Vas-y les gars, je ferme encore les yeux. Non, rien encore. Ok, là je regarde. On n'a rien. Et la méga boîte. En vrai, je pense qu'on va faire une game avant la méga boîte. Comme ça, c'est un peu intéressant. Parce que c'est un peu bête, genre. Juste un pack opening, vous voyez ce que je veux dire par cela. Non. Un esquive le compte. La passe. Voilà, moi je marque pas. Moi je fais la passe. Moi je m'en fous des buts. Moi, la meilleure chose à faire, c'est au début, c'est de faire des passes à mon équipe. Comme ça, ils comprennent que je suis chaud. Voilà, et là je peux marquer. Donc là, on va faire pack opening de la méga boîte. Ah bah, on a fait tout ça pour rien. Bon bah, en vrai, vu qu'on a terminé la game tellement rapidement, je pense que faire encore 3 games, c'est possible. Encore 3 games. C'est beaucoup, mais on aurait une grosse boîte en moins. Ok, c'est parti. Non, non, non. Voilà. C'est parti. Premier but. Hop, je tire, hop, je fais ça. Hop. Ok, encore 2 games. Les mecs, en fait, j'ai une chaîne TikTok, je vais vous la montrer après. Là-bas, vous pouvez voir des vidéos presque chaque jour. J'ai 55 abonnés. Donc, allez vous abonner. Ça me fera bien plaisir les 60. Donc, n'hésitez pas. Et j'ai un Insta aussi. Ouais, toi, non, vas-y. On a perdu. Ouais. Pour une fois que vous me voyez perdre. En vrai, je pense qu'on va prendre Tara, les gars. Je joue en Brawl Ball parce que c'est plus rapide. Et aussi sur mon TikTok, vous pouvez voir les jeux que j'achète des fois, ouais. Par exemple, comme FIFA 22. Et je l'ai eu, j'ai fait un TikTok dessus. Un trick shot, je sais qu'ils vont pas le faire. C'est pas grave. C'est au moins quelque chose. Ok, but. Oh, non.
aller mettre mon ult à la place de tirer, genre. Attendez, je vais mettre en meilleure position. Comme ça, vous m'entendez mieux. Et comme ça, je vois mieux. Ok, c'est parti, c'est parti. Ouais. Il me reste encore une game. Ou deux même. Ouais, deux. Ok, c'est parti. Je vais essayer de les faire hyper rapide. Hein. Comme ça perd pas beaucoup de temps. Ok. Hop, hop, hop. Aussi, n'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu, à vous abonner. Ça va me faire bien plaisir. Donc, j'espère que vous êtes abonnés. Go les 20 abos. En vrai, go les 20 abos. J'espère qu'on va les avoir bientôt. Oh non, oh non, j'ai trop le seum. Il me reste un trophée. Ouais, le championnat, je l'ai passé à 7 victoires. J'ai pas réussi. Hop. Oh non, oh non, oh non. Il est pas grave, pas grave. Ok. Comme ça. Vous m'entendez mieux? Oui. Et là, toi. Cavale, cavale. Et ça, c'est les oursons. C'est les oursons russes. Et j'insulte pas les Russes, hein, parce que même moi, j'en suis un. Ouais, je sais parler russe. Ah, j'ai la balle. Le mec, il attaque, je lui fais la passe. Même si je fais des passes, mais là, je vais pas faire la passe. Je vais tous les dribbler comme Kylian Mbappé. Je suis Ronaldo en vrai. Hop, hop, hop. Oh bah j'ai rien eu. Oh, quoi? Oh. Bah j'ai rien eu. Hein. J'ai rien du tout eu. Bon bah les gars, j'espère que la vidéo vous a plu. On a eu Edgar dans cette vidéo. Regardez Edgar. Admirez-le. Je sais pas s'il y a des skins on peut acheter. Non, je fais pas. Oh, ça. Ah oui, c'est vrai, je les ai achetés. Bon, bah, les gars, n'hésitez pas à vous abonner, à mettre des pouces bleus, à mettre la cloche de notification. Ça va me faire bien plaisir, tout ça. Et comme je vous l'avais dit, je vais montrer ma chaîne TikTok. Donc, voici ma chaîne TikTok. La team masquée. Là, il y a moi. Oui, vous pouvez me voir. Là. Et là, il y a mon pote. Donc voici nos TikTok, mais ça vous intéresse pas. Voilà, la team masquée. 55 abonnés, 712 likes. Donc n'hésitez pas à vous abonner les gars. C'est parti pour le Insta maintenant. Le Insta. Ok. Attendez. Voici mon Insta. 40 abonnés, maxplay 228 du bas. Donc ouais. Là vous pouvez voir rarement des photos, mais il y en a. Ok, bah les gars, à bientôt à la prochaine vidéo.